Marilah selalu meningkatkan kita berdoakan kita dalam jalan kami selamatkan kelancaran. Amin. Doa perlu diajarkan masing-masing. Doa Kita bisa. Beneran untuk ramai loh pagi. Kita bisa. Iya. Ayo Pak turun Mas. Halo cek mantap. Siapin. Tap mantap kabeh. Kita mangan dhisik. Lawu. Love you. Menikmati panas dulu. Biar gak kademen. Pas pengarep. Senja mulai ketok senja. Aku Bin, foto. Video. Magrib bareng sik. Ngopi-ngopi sik. Menangat. Oke. Pos 3. Bismillah bukan. Alhamdulillah. Arek Zuro sing ngomong itu sama emelan kok ono sinyal. Ngono wis kebuka lah. Iya. Iya, ambien aku ono sinyal. 4G ngebut iki. Nah, kayak emelan itu. Kabeh to. Si bagian bisa enggak? Kau coba si bagian. Iya, betul. Karo ndek omah apa Oke. Pas kayak dulu Om Trismi ini. Ketinggalan ado, Nyong. Yo, balen nah. Error memori. Menikmati perjalanan turun Puncak Argo dari Puncak Argo Demila. Via Cemoro Kandang. Mau mangkat mati video kabute. Nuh. Kene Oke, harga dimilai ketok oke nih boleh. Oke. Neng bocah gitu. Ketok tuku nih gitu.
mentor nggodok kopi ning isor matahari. Meh pindahan rumah lek. Nanti insya Allah kalau ada kesempatan ke kawasan Trusikmuko. Sekarang kita balik dulu.